Банки что? Был в банке, банка его тара. Анаркотикатә маҭәашьарқәа рбылраан иҟан аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә усбарҭа, ҳтәыла апрокуратура хада аусзуҩцәа, жәлар реизара адепутатцәа, ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа. Ирбылраны иҟаз анаркотикатә маҭәашьарқәа акомиссиа алахәылацәа рҿаԥхьа ихдыртлон, излаҳәаз ақьаадқәа зегьы амҳәыр раарханы иҟан. Ҳара иҳамблыр, иахьа ҳгәы ҳамаӡам аус, ауаа иҳарбароуп, идҳарбароуп, избанзар иахьатәи аҿар ҳамоу, ахәыҷқәа иҳамоу ирбарц азыҳәан ари анаркотик ихәарҭаӡам, ажәлар ирыдрымкылароуп, ирбароуп иҟоу ишыҟоу, еилыркаароуп. Ирбылуаз амаҭәашьарқәа зегьы азашразы, аҿҳәара ахьынҵәаз азы аус ахацыркра мап зыцәкыз ракәын. Амца иалаблын 300 грамм инарзынаԥшуа метадон, 2000 грамм инареиҳаны амарихуана, 96 шьапы аныцә, убас егьырҭ анаркотикатә маҭәашьарқәа. Ҳара ҳаиԥш имаҷу ажәлар рзыҳәан рыцҳара дууп. Ҳара ҳнапала ара изҳаз, ара ииз аҿар рҭынхара ҳаҿуп. Иҟазҵо абарҭ зегьы рыжәлақәа абра аҳәара иаҿуп, ушьҭан абарҭ ҳфырхацәа иҟарҵо цәыргатәуп, ажәлар рфырхацәа рдыруазароуп. Иахьа ҳазҭагылоу жәбоит, ари рыцҳара дууп. Гәымбыл џьбарамзар уҵәуартә ыҟоуп аҭагылазаашьа. Ари аӡәым, ари ҩыџьам, ҳқыҭақәа, ҳҿар. Ари зларгалаз цәгьоуп, акы заҵәыкоуп арҭ рыцҳашьара рымаӡам. Хышықәса ирылагӡаны иблын 1194 грамм аметадони, 10 кьылак инарзынаԥшуа каннабиси. Урҭ зегьы 144 шьаухатә ус ирыҵаркуан. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.